Molweni, ninjani, ndiyaphila enkosi. This video is for old and young, and it's all about going to school. Interesting vocabulary and activities, so let's go to school. Masiye esikolweni. Masiye esikolweni. School or a school. Isikolo. I like going to school, attending school. Ndithanda ukuhamba isikolo. Ndithanda ukuhamba isikolo. So ukuhamba isikolo means to go to or attend school. My school, isikolo sam. This is my school. Sisikolo sam esi. Sisikolo sam esi. Repetition of all the S's. Sisikolo sam esi. Pupils. Abafundi. Lots or many. Ninzi. The pupils are many. Abafundi baninzi. Abafundi baninzi. They wear a uniform. Banxiba iyunifomu. Banxiba iyunifomu. So take note of the verb to wear. Books. Iincwadi. Iincwadi. Lots. Ninzi. Many books. Iincwadi ezininzi. Iincwadi ezininzi. I have many books. Ndineencwadi ezininzi. Ndineencwadi ezininzi. The ndine part means I have. A bag. Ibhegi. In the bag. Ebhegini. Ebhegini. Pack. Pakisha. Pakisha. I pack my books in a bag. Ndipakisha iincwadi zam ebhegini. Ndipakisha iincwadi zam ebhegini. Pencil. Ipensile. Write. Bhala. In a book. Encwadini. Encwadini. I write in my book with a pencil. Ndibhala. I write encwadini yam. In my book. Ngepensile. Crayons. I-crayoni. I-crayoni. Draw. Zoba. Zoba. Pictures. Imifanekiso. Imifanekiso. Pupils draw pretty pictures with crayons. Abafundi bazoba, they draw imifanekiso emihle ngecrayoni. Abafundi bazoba imifanekiso emihle ngecrayoni. Ruler. Irula. Rule as in a line. Khwela. It's a guttural sound. Khwela. Right at the back of your throat. Khwela. A line. Umca. Umca. We use a ruler when we rule or draw a line. Sisebenzisa irula. We use a ruler when sikhwela umca. Sisebenzisa irula sikhwela umca.
pen. Usiba or ipen. Usiba literally means a feather, and ipen is just the borrowed term. So usiba or ipen. Big pupils, older pupils. Abafundi abakhulu. Abafundi abakhulu. Use. Sebenzisa. Big pupils use a pen when they write. Abafundi abakhulu basebenzisa, they use usiba, a pen, xa bebhala. Xa bebhala. Take note of the when they. Xa bebhala. Desk. Idesika. At a desk. Edesikeni. Edesikeni. In the class. Eklasini. I sit at a desk in the class. Ndihlala edesikeni eklasini. Ndihlala edesikeni eklasini. The principal. Inqununu or uprincipali. Inqununu or uprincipali. My principal. Inqununu yam. Inqununu yam. My principal is Mr. Smith. Inqununu yam ngumnumzana Smith. Inqununu yam ngumnumzana Smith. A lady teacher. Utitshalakazi. Utitshalakazi. Greet. Bulisa. Bulisa. We say, hello, lady teacher, when we greet. Siti, we say, molo titshalakazi. Siti molo titshalakazi, xa sibulisayo. Siti molo titshalakazi. We say, hello, lady teacher, xa sibulisayo. The teacher, male teacher, utitshala. The board, ibhodi. On the board, ebhodini. Ebhodini. He writes on the board when he teaches. Ubhala ebhodini xa efundisa. Ubhala ebhodini xa efundisa. So take note of the when he, xa e. And that concludes the video. Enkosi kakhulu.